Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. NSCN-IM wui mina khashina kakhui pheisā extort kasāwui vang ED na charge sāda PMLA azingli book sāhaira. Commonwealth wui eina National Games medal kakhuili Manipur sorkarna khami incentive mataikā mihaora jihaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao, Mayori Keishing ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. NSCN-IM wui mina makhamashung ara eina lupā kazā Enforcement Directorate na charge sāda Prevention of Money Laundering Act 2002, PMLA wui Special Court na summon sāhaira. Maram chi tandi einala maningakha khamachit eina pheisā mikhangasak otsak extortion wui vang ED na charge kasāna. Kala PMLA Special Court na summon kasā chi Rayilung Sarangbi hoda NSCN-IM wui self-style colonel kala treasurer na jiya. Rayilungwui aming katei Pela Sa Zemi dala zatta. Rayilung Sarangbili ngasoda charge kasā chili awui preiva Ruth Chawang la zanga. Charge kasā chi anina mathālāk eina organize kasā extortion ot kasāwui vangna da ED na press release li phongshoka. Nagaland wui PMLA court la Dimapur wui session judge na prosecution complaint chi yangsangmida karot rākhavai Rayilung Sarangbili notice mihaira. Case chi 2020 kum Guwahati National Investigation Agency na FIR eina charge sheet thākasangwui athishurda zatda khaleina jiya. Charge wui athishurda Rayilung eina awui preivana Indian Penal Code wui 120B, 384, 420 kala 471, Indian Arms Act 1878 wui Section 25, Clause 1A, 1B, A, Explosive Substance Act 1908 wui Section 5, Clause B kala Unlawful Activities Prevention Act 2008 wui Section 13, 17, 18 eina 21 la Indian Passport Act 1967 wui Section 12(1)(A) hibingwui azingli kashong khalang ot kasāwui charge leidalei. PMLA wui azingli phākashok athishurda Tamenglong, Senapati, Ukhrul kala Chandel wui NSCN-IM district representative bingna construction companies, lei khalonbing hikathāwui eina pheisā namphu eina khuida Rayilungwui aming eina extort sārā kahaina jiya. Rayilungna NSCN-IM collective leadership wui treasurer na da khashina makhuiran illegal tax wui aming eina lupā 11 khuikahaina jiya. Kala extortion pheisā chi kachungava collective leadership na kahāng athishurda shichinla kaikhana Rayilung eina Ruth Chawang wui aming eina kahai bank account ngateiteidali sanghaowa jiya. Lupā chithāda khuikazā chi furor khavai da mutual funds kala insurance policies ngateiteida Ruth Chawang wui aming eina lohairasai kala chi hāngkahai bank account li pheisā rākazang chi eina lokakhuina jiya. Ruth Chawang wui aming Ruth Zaliang dala zatta jiya. Ruth Chawang wui account wui eina Rayilungna secretary to Ato Kilonser apam Muivah lila lupā 11 transfer sāmi kahaina da Federation Agency china hānga. Maram hiwui vang lupā 6.88 crore kāda ED na attach sākahaina da hānga. Pao hi PTI kala ANI wui eina khuikhamaronna. Manipur wui khangareona Commonwealth Game eina National Games li medal khayuili incentive chungmei mihaora jihaira. 36 National Games eina Second North East Olympic Games li medal khayuibingli aya Khuman Lampak Sports Complex Imphal li felicitation sāmida kazip chili Chief Minister N Biren Singh na kahāng, Commonwealth Games CWG wui gold medalist bingli incentive sāda lupā lakh 15 khami chi lupā lakh 20 sāmihaora. Silver medalist bingli lupā lakh 10 mikasā chi lakh 15 mihaora, kala medal mayuilala CWG li vāzang kashapli lupā lakh 4 mira jihaira. National Games wui incentive gold medal li lupā lakh 3 mikasā chi lakh 5 mihaora. Silver medalist li lakh 2 mikasā ara lakh 3 mira, kala bronze medalist li lakh 1 mikasā lakh 2 mihaora jiya. Team eina khangarawui incentive gold wui lupā lakh 15, silver li lakh 10 kala bronze medal li lakh 5 mira da hānga. Khangareonao maikhayā samkaphangli coaches bingwui ot ngarutla kazang theimida gold wui vang coach li lakh 5 mikasā chi lakh 7, silver wui lakh 3 mikasā chi lakh 5 kala bronze wui lakh 1 mikasā chi lakh 3 mira jihaira. N Biren na kahāng Khuman Lampak Main Stadium li mi chungmei chankhavai sādalei. Seating capacity thing 7,000 leingasakkhavai ngarānngai haophok haira jiya. Chimang maningla mi lakh 1 chankapai stadium semkhavaila machukta Imphal West District li lam acre 50 kahak machuk haira jiya. Sangaithel li semda khalei Manipur Olympian Park chila masāngla dharkat kahaora kala chiwui vang Home Minister Amit Shah li ngahot haira da CM na hānga. State wui sports person bingwui vang Chief Minister Akhanaba Sanaroy Singhi Tengbang CMAST scheme la leiya kaji hāngda state wui khanganui athletes bingna national events li medal samphanglaga sorkar ot sāra kajiwui ningphun eina maningla Olympic Games vāshungrar khavai kharin leilu da CM Biren na hāngsanga. National level li gold medal khayuibingli otpam mikhavaila ngasanra da hānga. Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam na kahāng, ngareo ngahanwui mangā eina okathuina Manipur li kathei samphanga. Kala Khuman Lampak Complex chi world class standard eina semkhavai sorkarna ngarānda lei da Govindas na hāngsanga. Ukhrul District Table Tennis Association na makhokmida aya khare Ukhrul District Table Tennis Open Tournament haophok haira. Chiwui inaugural ranyei khuikā haira. Angarān angyei chi Ukhrul Awungtang Rushing Hall li khuikāya. Ranyei chili Hunphun Philava HA Munmayana masowo sāmi kala social worker Ramreikan Ralengna khayawo sāmi, la State Olympic Ukhrul District Coordinator L Robert Meiteina khamiwo sāmiya. Open Table Tennis Tournament ngahan chili mi 42na sharuk khuiya, chiwui ngachaili shanao 12 zangdalei. Ngahan chi achiwui tarik 24 thang final ngaraora da hānga. Ukhrulli DIC zam phungzat kasā mi khanili Ukhrul Police na tukhui haira. Tuluinao khanina Alto garili DIC liquor zam litre 137 phungzat sāda police na random frisking kala checking kasāli Ukhrul Police Station pamli tukkakhuina. Pao hi SI W Marchangna mirada kahāng zam tukkakhui chi aya ngazin pung 4:30 shikhali kashokna. Tukhui kahai zam chi local leaders kala CSOs wui mi katāli sāshimān mihaira jiya. Christmas eina New Year khamayon atamli check kachin sāda Ukhrul SP wui supervision wui azingli aruihon ningkhamaong gari check sāda khaleina da hānga. Manipur Israel state maleipaimana, ayar ngaleiwui mina mipokwui thotchan matheimana kachi hāngda Federation of Haomi, FOH na Kuki state demand kasāli makhamayā phongshok haira. Kuki State Demand Committee na ningkachāng poda Jantar Mantar, New Delhi li sit-in protest sāda makhamashung khararchan pheikachithei chi eina khikha kaphā mashokmara jihaira. Anglo-Kuki rai kaho maleimana. Kapkakhui khararchanna da Kuki State Demand Committee li Federation of Haomi li makhamayā phongshok haira. FOH wui Secretary General Yazing VCT na shoi sāda press chānphor mikashokli kahāng, 1830 kumwui eina Manipur li rākazangbingna state wui mipok mangasāpaimana kachi theiphalungra. Kukinaobingna athum hi Israel wui shimān kahai tribe na da ngalei chili vāsomphok kahaina kala chi Indian sorkarla theiya da FOH na hāngsanga. Anglo-Kuki rai kachi hi kapkakhui thotchanna kachi chi kachangkhat thotchan athishurda Central sorkarnala katheina da Centenary Gate eina pillar khaning phāphā kahai sorkarna khuitāmi khavai Haomi Federation china pohaira. Reserve Forest eina Wildlife Sanctuaries li pan kasābingli kakashamwui vang Kukinaobingna sorkarli complaint sālala aremang sāra da Federation china hānga. Manipurwui alungli Kukinaobingna state ngateishokra kaji ningkhān eina poppy lingsang khavai ara kasāna kala chi Indian sorkarna theiya da Federation china hāngsanga. FOH na hāngda number 4 opium WY tablet hikathā nisha leisāda khalei chi shākhawuili akhum hangchikoda chiko Kukinaobingna chiya. Kuki state demand sāda khalei chi ngalei hill ningkhān eina nisha leisā khavai kasāna da Secretary General china hāngsanga. Manipuri Ancient and Historical Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1976 wui azingli Manipur mipok mibing pam Kaubru, Thangjing kala Kaunu ngākmida sorkarna protect sākhamili Kukinaobingna malungvāt khavai maram maleimana kaji hāngda ayar ngaleiwui mina state hili chingri leiyasor eina rāokthuingai akha Kukinaobingna state mipokbingwui thotchanli khayāshi phalungra kaji hi Federation of Haomina hānga. Manipur hiva zingkum thingthingwui thotchan leikahai ngaleina kaji hāngda, kachikathā jat akhana ngalei hiwui chingri kahai khokkha kasāli sātsi khavai sāakha Federation of Haomina machimimara da hāngsanga. Ngalei hili kharei sāda Ukhrul town li Tangkhul Assam Rifle meet khuikā haira. Kazip chi Monday horthang zimik Plaza Viewland Bazar li makhokmiya. Tangkhul Assam Rifle meet kharei chili Tangkhul officers, Assistant Commandant Angam Zimik kala Subedar Major J.S. Ningmayona supervisor sāda Junior Commission Officers mati, Warrant Officers akha, Non-Commissioned Officers phangā, kala rank kateiwui mi thumrāda matida saikorana ngarumlaga Tangkhul Assam Rifle hangmatida phangā vāngaruma. Kazip chiwui kharin, Khristawui mingli raimi akha sāda zatda khaleili Tangkhulnao saikora khokkha yangkha sāda katom khangarokwui alungli okthuirum khavai kasāna chiya. Assistant Commandant Angam Zimikna khamatuili khanuithotbingna kathāda sāakha commission wui exam thāpaira khala kajiwui maram mathālāk eina kasatsangmiya. Kazip chili Tangkhul Assam Rifle TAR wui kathara chairmanship Nibe Subedar Penmi Horam kala secretary Nick Yangmi Tangvali kapangsang haira. Aruihon Tangkhulnao Assam Rifle sāda khalei shāphangā lāngda leiya da TAR secretary Yangmi Tangvana hānga. TAR kazip kum kachida khayon December wui kakathuma Saturday kupthang pampam chira da hānga. India wui public sector unit li Scheduled Caste kala Scheduled Tribe bingna senior la board level ngapham kākhavai apong mathāda mamimana da Parliamentary Committee on Welfare of Scheduled Caste and Scheduled Tribe na report mihaira. Central Public Sector Undertaking matailāk eina Power Grid Corporation of India Limited wuili SC ST reservation haikhami maramli committee china report khamili kahāng State Bank of India li meritorious Scheduled Caste and Scheduled Tribe officers bingwui atungli makhamashung fictitious charges parda athumwui records mathālala ngapham makhami leihaowa. Kala bank chiwui Board of Directors li Scheduled Caste eina Scheduled Tribe Director khiwui vang mazangthu khala da committee china khangahān sāi. Constitution li mikahai socio-economic equality khuirā khavai SC ST board bing senior level appointment samphang ngasakta minganin leiran leingasak khavai sorkarna ot shokkhamei action khuimi khavai phāra da committee china hānga. Constitution li mikahai socio-economic equality khuirā khavai SC ST bing board senior level appointment samphang ngasakta minganin leiran leingasak khavai sorkarna ot shokkhamei action khuimi khavai phāra da committee china hānga. Panel chi Bharatiya Janata Party MP Kirit Solanki na thānda kahāng public sector unit li senior level position wui Scheduled Caste eina Scheduled Tribe kayākhana interview vākhala, kala athumli khiwui vang makhuithu khala kaji maramla theingaiya da hāngsanga. Scheduled Caste and Scheduled Tribe bing Board of Directors li kakā samphang khavai leida khalei rules li khangachei khuirāmi khavai Department of Public Enterprises na Cabinet li proposal misanglu da ST SC Welfare wui Parliamentary Committee china recommendation mihaira. Latluida chiwui khamataiya paobing. NSCN-IM wui mina khashina kakhui pheisā extort kasāwui vang ED na charge sāda PMLA azingli book sāhaira. Commonwealth wui eina National Games medal kakhuili Manipur sorkarna khami incentive mataikā mihaora jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.